بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masusuad yan kay Laylatul Qadr, mga no Allah, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na um, aya inukita niyan na si kumya ka sapulu gawi alam ko Ramadan asid mialing sa masjid. Na yung kuta sa pulugoy na kaya baling sa masjid na piya makunot yan sa mga karuman yan, mga pamilya niyan, nasisiran din mimubaling sa masjid sa taman sa kiyaw mao buka pingaran sa Idul Fitr. Ino to nakagiya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pirumasa niya na diyan ka sa pulugoy kasi madadalam so isa ko mapanad. Ay man yan na wit-wit diyan ka Ramadan at pingaran sa Laylatul Qadr. Diyan kanan al Laylatul Qadr naginan so gagawi saslaan udi na gagawi miyaukur diyan kanan nagagawi na so mapagamal tanusan na tungwa di susang gibu lanulan. Sa ketero no Allah subhanahu wa ta'ala, Laylatul Qadri khairun min alfi shahrin. So Laylatul Qadr asati managagawi na tumo di susang gibu lanulan. Manan yan na sasakuya tanusan mamagamal. So ibarato mapagamal tanusan na kabatya sa Quran na miyapan taga Laylatul Qadr na datar kang o miyatya sa Quran sa miyaka sanggibu o kaya sobraan so sanggibu agawi ulanulan na so sanggibu ulanulan na ikipantag yung kuragun na 80 agutlo ragun agupat ulan na sa tima na kagawi na suamal kaon na tumwa disu 80 agutlo ragun agupat ulan umataling umakaon o mga malaikat paguluan no Jibril alaihi salam na saka na di ka di sembayang sa tahajud na datar ko mi tahajud sa miya kawalu pulo ragu nagupat ulan damarintas. So giyang kanan kapumagamal tano na ayakapian yan na para mas sigurado kaya ng tano so Laylatul Qadr na pada tanong pagamalan ang kaya sa pulugoy kuri. Na amay ka tumatandutan ron sa mga gawi, ibarat na ti kasi ako bupagamal sa ngutay ka 27 na di ka sigurado o ron miyaka taling umaso Laylatul Qadr anta kasi kumangap da gawi. So para masigurado din kaya ayan ang tanong so Laylatul Qadr miyaka pagamal tanuron na si sangka sa pulugoy kuri na palaya tarun pagamalan ang kaya mga kagawi. Maurip no Allah. Isa awangan si sadyang kaya Laylatul Qadr sang kaya kalayan ibalas na sasati man nakagawi na mala ibalas adisu 83 nagupat ulan na diyong kuto ka kebaluyo amal mga amal umbuatan mga amal o manan yan na ummatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mapanad adiso mga amal o mga una mga umat na ino to na kagya sakta no na sasati man buwa kagawiing na 80 agutlo ragun agupat ulan imbalasar kaon taralbip na di sumataguro na upa makuska na makaplaylatul qadr ka sa miyaka sa puluragun na ko kumasang giburagun na hindi pagamal ka. Allahu Akbar. Nakarang niyo man so miyaka 20 ragun
30 ragun, 40 ragun, napsagadin na Ramadan, na di maka tahajjud, na di maka Lailatul Qadr, na sa manuto na gibong-gibo anto na di ba na ragon kaya pagamalan yan. So, ginan adiyang kanan akapakapanapanodo timbang ano mga amal tano na gyuto kaketantor tano asa tano mga umat Rasul sallallahu alaihi wasallam na kauna tano makasul sa surga di sumangap da mga umat miyang unan tano. Masya Allah. Kaya man yan, naginan ni kapaka uminta o umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kutakagkunan yan makasul sa surga na isa kanditian ko mga umat Rasul na diyang kaya kapandu amaliran si isa diyang kaya Lailatul Qadr. Mga urip no Allah na di tano katawan o kisampay tano panansiko isa aragon na batan ron makapamagamal kagya da sigurado niyan o kisampay tano pong Ramadan na gusto di kaso umor o di naso kapatay na da mataw ko kapakatalinguman yan. Nahiman to na ni kalimutan o wala, minisapay tano sa Ramadan na sawitan tano o di na pamakutan tano minisapay tano ron na mapipiyap na ginawa tano na babas dano so kapumagamal tano. Iman to na matatalabok sa manayang yang kay kapunabnab nar tano mamagamal sa nga sa pulugoy na matatalabok mambu miya karanid ni man to so eleksyon na sirakan tano mga urip no Allah. Apia di tano miya panabnar kemping na asar ka makapanabnar tano mamagamal. Aso eleksyon nagyay na temporary ay na sapa ka na no sapa ko ipupaginatautan na aya di tano pakalpasan na diyang kay akya pakataling umarkatano nga Ramadan sa makapamagamal tano sa mga madakla mga pipiya. Ay mala na suman so kada to na ya kontrol si inaswalla. Sa kanya ni kontrol sang kaya kada to nasabu sa bugad niya nun na si tanong guro ka ko Allah ta'ala diyang kaya kada to sa manan yan nasulangon no kandidato na guro kan tanong ko Allah senior ka tanong sa katanoy tanduon yan simbayan yan pasin ko kada to. Diyanan. Ginan anto na ni ba na ipakarayag tanoy man to sang kayawras ko kaubaliak ay sa ko mga guro niyo ang mga ulama pagpugusay ko agamat tano agama Islam. Ani man ang kuta katuro Allah subhanahu wa ta'ala kulillahu kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Suwaya manan yan na teruang kaya Muhammad atigu Allah. Teruang kaya Muhammad akad nang ko kirko kadato. Na sabu sa pembugan ka ko kadato. Nagu sakabaya ka akuan ka unso kadato nagina ni mapunggulaw na. Nagu ya Allah na sa kabubayan ka ay puro kasumnang yan. Naguso kabubayan ka pakada panasan ka na masir ka ng matatagukad nang ko nakambubayabayan ka sumapia langulango na kamapian nakambubayan ka aska so o pitaman tamanan gaos agupakagaga. Sa manuto mga urip no Allah na yenan. So mga kandidato na pag-imbitar na miskano ang mga guru niyo mga ulama sa anto na niban na si tano mamang ni sa kadato ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yenan. Di nga kadato na di ketagla kakemping. Di nga kadato na di ketagla kapamgay sa perak. Di nga kadato na di ketagal ay manan yan na
katutunganay kapasang ayamatan na so sabusang buganun Allah subhanahu wa ta'ala na dia na ni ongan um, mapunggulaw latano si tanu mamang ni sakadato si ko Allah subhanahu wa ta'ala ading Lailatul Qadr na isa mapunggulaw lasan na saan makapsisibaya sa mga kukuman wa Allah subhanahu wa ta'ala ibarat na diyan na Lailatul Qadr na sabutan ko mga malaikat. Adiyan ko to kindaptar niran pagi sabutan kiran Allah subhanahu wa ta'ala indaptariran so pematay sang karaguna pakatalinguma. At sumangaran o pematay sang karagun pakatalinguma. Nakatayap man sumangaran o ipabubutas sang karaguna pakatalinguma. Sa manuto na datar mambuka dato so mga tao pangada dato sa nga pakataling umaragon na pre-listen si ko mga malaikat. So ay manan yan na pangada dato sa nga pakaumaragon nagu-pre-listen kiran so mga ngaran o mga tao pangada sa kadato sa nga pakaumaragon. Masya Allah. Yun taman akadatu Allah subhanahu wa ta'ala. So yaman ini na sisa nga Lailatul Qadr na pagito ko ano Allah ta'ala kung mga malaikat yan so mga tao andutuon yan sa kapakataling umaragon nagupagito ko niyang kiran so mga tao akuan yan sa kadato sa kapakataling umaragon na pumanitano ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab ko kapiyaw niyat tano sa ayamanan yan kapagumpi tanong ko yung tinong na gusto kapakabugra tanong ko agama tanong agama Islam na sembahin tanong wallahu ta'ala sigu kadato. Ada kira ko kadato aror kanyan. Na so kesan dair ketanuron na sembayanan matag siku Allah subhanahu wa ta'ala. Dataw aba miya pirmaminti sa kadato. Api ay tamukyan, api ay kawaronian, api ay kadaklian ni pagtao na dataw aba miya pirmaminti ron so kadato. Isa dan ko miya dato sang kadunia matgas sa dato na so Fir'aun. Na so Fir'aun na madakli sundaro, madakli sandieta, malaytamo na das kanya na yamanan yan na danyan may parso kadato. Taman sa Peter yan na ana rabbukumul a'la sakni Tuhan niya mapuro. Na giraran yang pernah ginawa niya sa kanya na Tuhan. Na ang tunay ni kidiyon Allah subhanahu wa ta'ala. So bigan Allah ta'ala sa kanya sa tiyo ba. Na piyagludu Allah ta'ala sang kutu ragat. Na kiagtan sa kanya na miniplag siya na langulangon mga sundaro niyan na gusto langon o puno tra kanya na mga tatan niyan. Alangon siran minigold sang kutaragat na tiambunan siran ng Allah subhanahu wa ta'ala na miya kapangundia so nabitan wa Musa alaihi salam amini kontra inyan na taro sa miya kadaya mang suagamatan agama Islam. So giyanan o miya po so kadato Fir'aun nakupos so kadato o mga kalilida tao sa diyang dunia. Datar mambuo Namrud aso Namrud na isas kanyan ko miya panutul marangita dato na matgasa dato na malaytamo so sabab sang kuto kya pangun tabing utamok yan na tiniubas kanyan wa Allah subhanahu wa ta'ala hagyadid magawa sa kadatu diding kesmo sa kadatu na diding kusog sang kuta kadatu na tiniubas kanyan wa Allah
napigpig siya sa mga tao, kukaraw, na gusto katgas, na gusto tamok, na gusto power, na tiniwa wallah, na miya kay salungan, na di babanta-bantay sang kuto, balko ni walay niyan, na da mati, na miya kasuldang kuto adwati manatandak, na pimbalaan niran so balaang irong yan, na siulda niran, sumiyudod siran sa utakyan, na ayam ya suaw namrod, na miyaka so tigiran na inaw ama iyandan, na ded na paron yan sa kaya sakitiron sa diyang kuto kaya pakasuldang kuto adwa ti manatandak, na di silang pumatay ka mga suguto wallah, na giyang kuto aya ka paparo namrod, na minisuguyen kwa kano sa putaw na proof ta niyo ulwakon, na taman sa kaya patay niya na isa tutulanon, na miya kapat gatos ragun, na prupet nira na ulo niyan, na gyuto di kapakapya ginawa niyan, sa uman marup taulo niyan na makasunod, na taman sa miya taruto supat gatos ragun. Yuto mga ibarat, mga katatagutan sang kaya liwaw lupa, ino pia so manusia kalangon na suwen tano, na da miya permanente ko tamo, da miya permanente ko kadato, da miya permanente siko, manon yan na piti barangan ang mga pangkatan sang kaya dunia. So di kanup kada isa panginam alangon ang mga PPI niyat si ko kapupugra ka kuingad na gusto agamatan agama Islam. So Allah na skanya ni kirko kadato. Di benar, so diyon di katero sabad ayman yan na so iman to so madakla tao, na miya biray siran si ko dunia, na so kababaya maguluan, ada pirakyan na di si din pupamangapad si sadyang kay kapaguluan. So diyo to benar. Ay matam na sabusan datuun wallah subhanahu wa ta'ala. Dinan, diyan kay Laylatul Qadr, na pagkatalinguma so Jibril alayhi salam, gusto mga malaikat, tanto sila na madakol. Diyan ko ta mga malaikat na madakol la diso mga petud si ko dunia. So di siran di malapis-lapis na taman din si ko langit akatampar sa dunia, na emin italing umayran na pumunta indiran sulitan di ka pamagamal si isang kaya Laylatul Qadr. Pumunta indiran, so di tano di ka panambayang, so di tano di ka pamati sa Quran, so di tano di emanan yan nakapanasbiya, so di tano di ka sisadka, so di tano di ka pamaganat sa kataw ko agamatan o agama Islam, na sugusulangan ng mga amal tanong si isang kutuan niya pantua kagawi kapakataling umayran. Giyanan, so mga malaikat sang kutawras na kiyawid sila sa mga limo, mga sakina, mga baraka, mga antunay ni ba na mga rahma, bugi-bugi iniran ko maumat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gayun mga urip no Allah, sang ko tasuldan, di kasad palungan na taman ko kasuldo Fajr, na diyan ko to di siran din di ipapasiw sang ka dunia, diran di pangilubaan sa mga tao, apsimbuan niran sa Allah. Na diyan ko to apsireta niran sang utwa rahma, usakina, gubaraka, awidan niran na makapupun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sanggut oras na so mga tao di siran di mamagamal, na langon siran kaya saretan sang kutalimo. Yuti sabab di tano o matembang, di tano kalipatan so kapumagamal tano sa diyang kaiyan sa pulugo yapkuri. So Rasulullah askanyan pitiman tamanan mapuro isimba si ko mga manusia, na sa kanyan na miya naguntaman sa dinga sa pulugo yapkuri. Ubadis kanyan na andang din ang kuto aketuron wallah,
rinila ang kadun ko lango-lango no miyaw na gusto miyawri anto na di ba na miandusang ka agis kanya na manusia na so manusia na keribat na wad na keribatan mga ito si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na langon dun inirilaw Allah. Ngayon yan ito susua at yung kutwa ka pa na naguntaman yan kunya di ka pagamal na isa hikmah na panguyat yan ito si ko mga umatyan. Sebab sa surasul nas kanya ni pukuan na ladiwan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Ano niyan na miya baluya surasul na ron so ladiwan mapia ladiwan perawatan si ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagianan iperawatan tanurun. Ang kutua kaya panagunta man yan magamal sa nga 10 gawiyap kuri. So mga to si Laylatul Qadr na madakal na miya pangaliro ng mga ulama ugaid na aya katembol yan na isa at toos sa ang kutua miya kataling mas Laylatul Qadr na diyong kutu kagda matano sa ginawa tanong sa datarden o batano kagagagawi sa alungan na mauri. Datarden o ba ding pagapas so mga petula pisa badan tano na gusto puso tano sang kota kagagawir ka tano si ko alungan na mauri na gusto kagagawir ka tano ko ginawa tano sa kaya dinar ka tano Allah subhanahu wa ta'ala gusto kipapantang tano ko Tuhan tano. Nagyong ko to na isaw tuwa karina. Saya man yan na miya kataling Laylatul Qadr. Nagui kadua karina sa miya kataling Laylatul Qadr na dataro dedun paspasan ng kadunia. Dataro dedun na kaukaw kung mga anto na di ba na andu ded na kaukaw kung mga pamumulan. Dataro dedun paspasan ng kaya dunia ada taro ni bubita datuturog. Sanggut oras na Laylatul Qadr to. Sampurna yan na may kasumbang swalungan, swalungan na sibang ugay na niya kalenggelenggo ang kuto asinar o walungan. Da akarang-karang kanyan, da akaranti-ranti yan. Nagyang kuto na to suto sa su gagawin iya sumiyagad na Laylatul Qadr. Giyan ang mga urip no Allah Doon di ba pamangniya ko sa rila si kung mga bangsa ko sa kayang balabala sa Pilipinas, mga murita kon gusto lang ng mga Muslim, gusto sa abroad. Sa isang kaya man yan nakiya pa kanini turas tan usang kaya kaya ramig isang Ramadan sabab sa tanto din iman to na umanisa ng gilubuan yan ng kuto kapak ang galubok yan sa amalyan ng mapia na miyaka simpit so mga oras tanong kay sabab sa so oras ko kasi seminar so kandawa kapamangon daw na so oras tanong ko tarawih na so oras tanong si ko tahajud na so oras tanong ko manon yan na mumusawir ako kapungid na sa mananan na diyan ni isa pa mga ninakarakanwarila kami kasimpit sa oras sa kamerkano sa social media. Na nayno ka makabuka tanong na inshallah na kasuyan tanong manang kuto. Di tanong di katuntut sa kataw isang kaya madrasa tanong pingaranan sa Mustakbal online channel na sampur na yan na may pusad yan ka eleksyon na malo kaya miya regular sa mga oras tanong. Sama na ya na iman to sang oras na sutigiran kapangalimbo ba? Kapangalimbo ba? Di nga may pantagon sa iman to camping period na paganeron na punalamatan akon so mga supporter akon so sirak noon sumasalapi daw si sadyang kay kampo Vice Gobernador sa kay Ranti Mustakbal team
Penalamatan akon so mga layo kakon, so mga bangon sako, so mga tungan niya akon sumusuport sa diyang kapalalawitan. Penalamatan akon sa kanon, ino kaswallahu ta'ala malasarkan. So, man na niyan, na apya sudah support. Apya sudah support na papunalamatan ko sa kanupan. Sabab sa inupno to ka, di masusurot sa orasyo, di masusurot sa man na niyan na galabukyo na naino, inshallah, na apya subuso pang ninyo. Yuto mapterutano, kagia marata so tao da panalamatian siko di ka pakapamagupa ko mga pipi agalbak. So ayamanan yan na so mga musrifa. So mga musrifa tano sa isa diyang ako lilingaranaw. Mananagunta man sa diyang kutong akap suportan niyo ko guru niyo na punalamatan ko sa kano. So labi sang gibu musrifa tano sang kairanaw. O pimbarangay ng Karanao, so pi municipality sang Karanao. Na alhamdulillah, kau tu ako kumalangon siran niya katalinguma isa kagia o alungan na ahad. Ematimutan si sa Hibin Road, sa emanan yan nakia mumusawiratan. So, to kaya mumusawiraan na diyan kanan kaprede siya tanong sang kanan na mga insurance ID tanong. So mga insurance ID o langon o supporters o Randi Mustakbal Team na inshallah na sama na ya na di tano tanor ipun mapita isni na tamang kualungan na Khamis sa sadin sa pakaumar kano sang kanan na opisina tano sa Hibin Road na matanor sa mga karatasyo na giyang kutung relation rakanuang kanan ID insurance yo. Yang kanan insurance ID na kapunggunaan niwananan sa mala paganayron na dita na buka palagyan so kapatay na ukupan tagi so tawa kapatay at narkiansan na diyang kutung at nagkakli mo mga tungan na niyan ayamanan niyan na gasto niyan o di na mapong gusto o kaganatan yan atong anay niyan, kanabatantok man mala. Ayamanan yan na ayakya sa buta korona, tunay ni ba na 20,000 pesos adyang utagkaklimu tao. Kung mapantaga kapatay, nagkaklimu pamilya niyan. Namapiad no to. Kadua, akapiad yung kuta ID na upama kung madisgrasya so tao, na gutan to kasakitan, ya disable, na pagkakuwas kanyan sa insurance. Na ikatlo, na ubatan o pagukura o Allah, pagkatabang kami ki Randy Usman, yang kay Randy Mustakbal Team, na upa makubat aya kabayaw Allah, na pagkataba na kami niyan, na diyan ka na ID, arindes tano kumadaklatao na di nandun penamana tano so makatatangan saan na pugupan tano siran sa kapakaukit kiran kipkisampay kiran ng mga ayuda kundi na sa mga panabangkiran. Ngayon no, nakagiya gyuto manan yan natitua sumio portratano piagi klasan yan so galbakyan sa kiyaw gupin yan rakatano. Na so da mga ID niyan na support ng tano puno to po arang-arang akab na rinan ko kang gobyerno. Apya so mga kalaban tano sa politika na support ng tano si Rampet. Okay, na to usbad no to sa diyang ko to ay manan yan na miyaki pagugupar tano si isang kay kaya sa gadang kay eleksyon. So sa manuto, na diyanan na mga tuusanan sa diyang kuto datano pan mapuro tumadaklatao na diyang kuto laki niyo pagarin niyo ko Islam asidaturan Diyos man
na iniunan yan dun so serbisyo niyan kumadakla tao. Pia kamuyan yan ang kanan na insurance ID na dapan sa kanyan mapuro tumadakla tao o bas kanyan kabaluitan wa uluan. Na makatabang kami sa di na diyang ka na nagkakuha niyo ang mga card, insurance card na lifetime manan. Taman sa katatawiyo ko dunia, napkusariod nanan. Isir kanod nanan, apya kami da makataban, nagiyanan ni tadman niyor kami ang kanan serbisyo Amerikano. So, diyang ka na ID, nandun so tulad nami dua katao, Randy Mustakbal Team, kagya toso to sadyang kutong kaya serbisyo Amerikano mambo. Apkatad man kami niyo. Hopman o batano paukura ba kami pakataban, inshallah, na miya kadakdak la magukit sa nakamapian tanong. Ginan pad ay ni serbisyo adiyang ko to loksyo, o di na pagarinyo, anta kawatayo, si Daturan Diosman, na diyang kanan akyang kalbukan yan, na gusto kiyang gusto niyan sa kaya pakamuya ng kanan internet tanong. Asama na yan, uyog si Allah na yaw nang Marawi City, kusabad ang mga teritori ron, na po naman namaran tanong, diyang kaya mga raran niya mga gawi, na makaandra diyang kay sa pulo gudu ang mga tower, na palad maka-internet at diyang kay kuliling Lanao del Sur. Diyanan. Kaya mata na isa kaya sa bapansan, sa malunyan kaya lumbat na so kumpanya ayaman na niyan na partner adyang ko to si Daturan Diosman na adun may ito miya kabalang bangkiran ato yun na diyang kay kapolitika na barang-barang adun na di manggalabo ko isa sang ko to kapupakalumbat o lakadan o mipapantagta sa ayaman na niyan na politika. So sa manuto na naino ka kasolbuto adyang ko to kapupunan na kumpanya na siran milumbat sa yaman niyan na data no kapaka internet gagaan sa karamatan. Inshallah na kasolbuto miyatoon so mga pwede mga sabab. Ginan titu isa mapiasipat to kandato ada kapan madato nadingad ni kaserbisyuan so detuan ka ingado. Datarak mambo wani ko dako pan magobernador isa diyang kairanaw na miyaka sa puluwago tloragon akya serbisyo yakon si isa diyang kaing tinueng daranaw sa ayamin ni serbisyo wak nun na so kababalo yakon nagguru si kuagamatan o agama Islam. Ewan niyan na miyaka sa puluwago tloragon na di kun di serbisyoan so madaklata o sa mga masgitiran, sa mga madrasa, sa mga walairan, sa diyang ko to kapakalaw na sabut si kuagamatan o agama Islam, na dead na bakoron mapipikir abati yakon sisa kiragaw na pendetwa nak ng karano. Ugayid na mga takdir wallah. Agyutoy ukur wallahu subhanahu wa ta'ala inibigay niyan rakon may tatakdir insya Allah ta'ala sa dakurun din na emanan niya nakargani na ini sabab yan rakanwang kutua kaya Vice Gobernador ako na nataros pitakdir wallah asu Allah ta'ala na sa kanya ni papar si kulang uno kada to na tiari mo Allah ta'ala ngutal Luxio Pagarinyo si Governor Mike Adjong pakasurgan wallah diyang uta pagariakan na miyaw masupasad kinuaw Allah ta'ala surkian nagyutoy kaya pakauntod akong gobernador si Sadyang Kayaranaw. Usama no to na inusayak no to kakagiya so di ka serbisyo ko madakla tao si ko dang kapan kada to nagyana ni mapiyada to. Mapiyada to ko kaya turo no Omar aso
manan yan na siya kudu niyan sumadakla tao, si kuya manan yan na daniyang pankadato. Ginan anto na di ba na malumya kalandu at yang kay di tano di kapaka bibitiaray na katawan akong arurubas ang kanusan nagumay tubuya oras na itindig tanok maso tahajud. So datarak nagpigilain so mga bangsa tanusan adi tahajud siko mga Muslim community sa diyan ka Pilipinas. Nabadibo ngayong daranaw, Alanao del Sur, Alanao del Norte, diyan ng kay Luzon, Visayas, Mindanao, alangon mga Muslim community ro na gumagarukot sa mga masjid, mabibisi sa mga masjid sa di tano di kapamagamal, na gusto di tano di kasi sa kuya ko mga tahajud, na gusto mga kabate sa Quran, na gusto mga amal na pakambara katan kanunan no Allah. Allah na mga bangsa may di mamagamal sang kay Ramadan ay malan ang kay plambos ang sa pulugoy. Datariusan mambu sa abroad. San sa abroad na tanto kanusan mambu mabibisi. Sa dinyo di ka pa magamal sang kanan mga darpayurunsan sang kanan mga Muslim na sampurna yan na san sa Saudi Arabia na punad si sa diyang kana dua haram sa Makkah agusan sa Madina. Giyanan ay pagpusan akong si na sukaw bali akong na guru niyo si ko agama tano agama Islam na pumang ninakon rakano. Pumang ninakon rakano kakagya so guru na tampar sa loks na ditap kamamala si ko mga murita gusto mga buhat anta kap pumang nitakiran sa pumang ni akor kano sa pagpada ko niyo ko duan niyo. Pagpada ko niyo ko duan niyo kasakan isa sang kaya mga kandidato ang malamak. Malamak ka data mo ka kuna uba ko ay manan yan na mala pamilya na ba ko politician na aya buo pagasa ko na so limu wala tunay ni ba na kalimurak no Allah subhanahu wa ta'ala na ay mala na ubar kanu sabab no Allah ta'ala ilaham yan rakano diyan gai sa kami ki Randi Mustakbal agus mga layna pami na ilaham rakano Allah ta'ala sa kami upan niyo na bubulaboron so sakno kataya diyan nga mga tasip turo mga propaganda, mga tarpaulin na madakla miyakambina anto na nga mga tarpaulin ka da makanabsang kaya mga munisipyo. Madakla mga munisipyo adad na mga tarpaulin aknon, adad na mga propaganda koron sabab sa kagiyad yung takabasa kurkano margna kapke margna utua kapakati babang ta sa gasto langunanan ang na mga propaganda na diyanan di mga donation nanan mga ugupanan o mga tunganay gusto mga ginawa at yang kanan propaganda tanong nanda manen ada makanab sa diyang gayaran no da makanab ko mga ingitino na pumang niya ko sa maap si ko mga ingad adon misampay sa mga propaganda ko sabab sa knabaw to ay mituturo to na batas kano sandi kabubayai batas kano di kano nuno isang kano na mga hindi ugayt na naino ka apya so datuladan ako si ko mga hindi na asar ka sisiya ko mga puso iyo loksyo pagarin yung anto na iba na miskin sutira na pya so propaganda niya na dama kanabsang kairan. So sa mano to na alhamdulillah so mga supporter tanong mga murita kon na madakol unit so mga murita kon si isang kay Ranaw gusto mga murita kon sa online na miya kadakdakla
Yang uma ko sa nga mga ingad, ay buta tago niya noon na murit. Nada niya nung tago sa ngaran yan. Mimbabal sila sa mga tarpaulin, mga propaganda o guruiran na pagpakasinga ko bud nga kapikira kan inaw so mga murita kam dakuiran derero. So ginan, so aya final apamang ninakon ko mga bangsa ko mga Muslim na gusto mga murita kan melagi do si sa murita kan sang kairanang, murita kan sang kayang bala-bala na gusto mga murita kan si sa online, so mga musrifa nagyong utuba gusto madras at quarantine na po mga ninakakano na padakon niyo kuduan niyo si sadyang kay asapulo gawiya pagkuri. Okay, na pagpad na ko niyo rombo na di niyo ron bulaga so gobernador akan. Saya manan yan na Twitter na ya Allah na pangin na Amerika diyang gay team Randy Mustakbal gusto mga lain na piran na simbayang kasiran pasin ko kadato. Simbayang kasiran pasin ko kadato sa pakalbulubuding kakiran nagum babid na kakiran so bugur ka na gusto taufik ka ada pumagay sa kadatwaro ka. Yun ni pumang ninak. So, ayaman na ini na YouTube tanto amalam ya paguras tanu imanto relay ako niyo ang mga bangsa ko kumanin ako wala tariman wala sa mga maltano tariman wala so mga puasa tano mga sambayang tano na matimut-timut tano ko surga. Hindi nga pa ko may eleksyon, hindi nga pa ko makasibitan sa dato, nayad na mga dadato sa kayang tino, na so o punggalabak niran so ikapiyaw ingad na sampurna yan na punggalabak niran so kapaka bugbugru agama tano agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.